Mata upo lima, o ngafa o reupena, makato, mamanase i sasae. O atali o reupena le urumatua i Israelu. Awa o ia lava le urumatua. Awa le anga i ante i ele moenga o lona tama. Na avatu ilo na tofi o le urumatua i atali o Iosefa. O le atali o Israelu. Ele itusia fo ile ngafa e fata tau ile tofi o le urumatua. Awana malosi uta e sili o na uso. Na tupu fo i ante i o le li sili. A o le tofi o le urumatua e ia Iosefa lea. O atali o reupena o le urumatua Israelu. O Enoka mafalu, o Esarona makarame. O atali o Yoelu, o se maialo na atali, o kokulo na atali, o semilo na atali, o mikalo na atali, o re aialo na atali, o pa alalo na atali, o pe iuralo na atali, o lena avea fatangato taua, o tikila pilesa le tupo asuria, o ia le alisili, o sare upena. O na uso foi, ina ua Faitauina o lantou tusi tupunga, e tusama o lantou ainga, o alisili ia, o ielu, masakaria, o pela le atali o asasa, le atali o sema, o le atali o yoelu, na mau o ie aroeru e o inepo, ma pa ala me ona. O le tu isa sa ena mawai o ie o ile ala uiai ile vau e fua mai ile vaitafe o i Eufurate. A wasa tupu te leo lato ulafu ile nu o kiliata. Na lato utawa ile taua i ona po saulo. Ma sa akara. Ma fafasi ate ilato. O na lato no nofo ile i o lato fale ie. Ile lawele ele uma ile tu isa sa e o kiliata. O le whanaunga kato, sa no nofo whaafea ngaima i lantou. I le lau ele o vasana o i sa leka. O Yoelu o le sili ia. Ma se whamau le au pito ana iai. Ma ia anai, ma sa fata, sa nofo i vasana. O lato uso fo i o ainga o lato utama. O Mekaeli, ma Mesulama, ma Sepa, ma Yorai, ma Yakana, ma Sea, ma Eperu. E toa fitu ia. O atali i o avi aila, o le atali i o huri, o le atali i leo Yaroa, o le atali i leo Kiliata, o le atali i leo Mekaeli, o le atali i leo Yesesai, o le atali i leo Yato, o le atali i leo Pusa. O aki i le atali i o Apitelu, le atali i leo Kuni, o le ali i o le aingo lo latu tama. O latu no nofo i Kiliata i vasana ma ona whawa a ai. Ma tuafanua uma o sarona i o lātou tua oi. Sa tusia i lātou uma ia i o lātou ngafa i o na po i o tamale tupo Utah. Ma ona po i o po amo le tupo Israelu. O le whanaunga reupena, ma sa kato, ma le tasiva enga o le tu ainga o Manase. O tangata totoa, o tangata mawhaia o na whiawea i o le tarita ma le pelu. Ma whana i le au whana. E masani fo i taua. E wha se fulu afe ma fe wha, ma le toa fito se lau, ma le toa onga fulu, e na o atu i le taua. Na latu tau le taua ma sa akara, ma ie tura, ma na fiso, ma no tapa. Na mawale fisosoane i latou e tau ma i latou. Sa tu ina mai fo i sa akara, i o latou lima. A toa ma e na iate i latou. A wana latou alalanga atu i le atua i le taua. Ma ua whaafafonga mai o ia i ate i latou. Ina ua latou whaatua i ate ia. Na vetea i latou o latou lafu, o kamela e lima se fulu afe. Ma latou ma moe, e lua se lau afe ma afe lima se fulu. Ma latou asine lua afe, ma tangata se lau afe. A wae to te lewa pa u manunua. A wā mai le atua le taua, wa lātou no nofo fo i le mea sa iai i lātou, e o i le tawheanga. Wana nofo le whanaunga le tasiva enga o le tu ainga o Manase i le nuu. E afua mai i vāsana e o antu i pā ala Heremone, ma se nila, ma le maunga o Heremone, o whātou te le ina i lātou.
O mataisilina i o le ainga o lo lātou tamā, o Efara, ma Isai, o Elielu, ma Aserielu, ma Yeremia, ma Hotavia, ma Yatielu, o tangata fita lava, o tangata tāua, o li isili le ainga o lo lātou tamā. Wanga sala fo i lātou i le atua o lātou tamā, ma lātou muli lulua i atua o tangata o le nuu, na wha umatia i le atua i o lātou luma. O na wha oso le atua o Israelu, i apula le tupu a Suria, ma tikila pi lesa le tupu a Suria, wa ve i lātou e ia wha tangata o taua, o sā reu pena, ma sā kato, ma le tasiva enga o le tu aingo manase. Mana watu i lātou i hala, ma havoli, ma hara, ma le vaitafe o kosane, e o i le aso nei.